Il était une fois un vieux roi qui régnait sur une île magnifique. Ce roi avait un jeune fils qui s'appelait le prince Henri-Marie-François Guy-Pierre-Antoine. C'était un nom bien long pour un si petit prince. Aussi, quand il était enfant, on l'appelait Blob. Chaque matin, au lieu de se débarbouiller dans un lavabo, ce qui est mortellement ennuyeux, le prince Blob allait se baigner nu dans la mer. Et chaque matin, il retrouvait une sirène avec laquelle il jouait depuis qu'il était petit. Quand tu seras grand, tu épouseras une belle princesse qui aura 2 jambes comme tout le monde, et non une vilaine queue de poisson, et tu succéderas au roi ton père. Non, disait le prince, je n'épouserai que toi. Aujourd'hui, j'ai 15 ans, et je t'aime toujours et je veux t'épouser. Cette fois, la sirène devint pensive. Mais ces mariages sont toujours malheureux. Tu changerais tes 2 jambes pour une queue de poisson ? Tu regretterais la vie mortelle, la terre et ton enfance. Mais moi je t'aime, disait le prince, et je suis sûr de ne rien regretter jamais. Le père de Blob, ayant appris que son fils aimait une sirène, alla s'enquérir auprès de l'aumônier du palais. « Mais c'est une catastrophe !» s'écria l'aumônier. « Les sirènes sont des démons. Le prince, en l'épousant, deviendrait ondin et n'aurait plus de jambes, mais une queue de poisson. Il ne pourrait jamais vous succéder, il faut les séparer. » Ton père veut nous séparer, Blob. Ne crains rien, je suis immortelle. Si l'on nous sépare, quand tu voudras me retrouver, mets-toi dans un endroit où il y a de l'eau douce ou salée. Il te suffira alors de chanter « Un et un fontain, sirène mamie, je suis votre ondin, vous êtes ma vie. » Le lendemain, le roi vint à la plage accompagné de nombreux notables, dissimulant sous leurs habits de cour des cordes, des filets, des matraques et des revolvers. « Allez !» À ce signal, ils se jetèrent sur la sirène et la prirent dans leurs filets. Le prince Blob, qui voulait la défendre, fut lui-même assailli avant d'avoir pu faire un geste. « Emportez-moi ce monstre !» hurla le roi, « et coupez-lui la queue en tranches pour la vendre au marché. Quant à vous, mon fils, je vous envoie chez mon cousin l'empereur de Russie, loin de l'océan et de cet amour idiot. » Je t'aime. Un et un fond, un, sirène mamie, je suis votre ondin, vous êtes ma vie. Bonjour, prince Blob. Tu m'aimes encore ? Je t'aime. Un et un fond, un, sirène mamie, je suis votre ondin, vous êtes ma vie. Bonjour, prince Blob. Tu m'aimes encore ? Un jour, l'empereur fit savoir au prince Blob que désormais il n'aurait plus le droit de se laver. « Mon cher cousin, j'ai fait ce que j'ai pu, mais il est impossible d'empêcher votre fils d'évoquer cette sirène. Je vous le renvoie et que Dieu vous garde. Signé Nikita Ier, empereur de l'Union russe. » Le roi et l'aumônier lurent cette lettre. Il n'y avait plus qu'une solution. Transformer le prince en timbre-poste et le coller au mur à l'endroit le plus sec du palais, afin que pas une goutte d'eau n'y touche. Abracadabra, tu deviens tout plat, abracadabra, tu deviens tout petit, abracadabra, tu deviens papier, abracadabra de papier collant, petit désobéissant. Le roi regarda le timbre de près et demanda à Blob s'il voulait toujours épouser sa sirène. « Oui, je le veux toujours !» répondait une voix de papier. Les jours, les semaines, les mois passèrent. « Oui, je le veux !» répondait toujours le timbre Blob. Puis il y eut un cyclone venant de la mer, mais le palais royal était bien bâti et pas une goutte d'eau ne parvint au bureau du roi. Puis il y eut la guerre, et quand le roi et la reine remontèrent de la cave, le palais commençait à brûler. Le roi affolé pénétra dans son bureau, un verre d'eau à la main, les flammes dansaient de toutes parts. Le roi embrassa le timbre en pleurant. « Sois heureux, mon petit. » Puis il voulut jeter le verre d'eau sur le timbre, mais le timbre avait disparu. Une larme du roi l'avait mouillé. Blob avait enfin rejoint sa sirène. Peu après, une terrible nouvelle. La flotte ennemie était signalée. Les bateaux avançaient. Mais soudain, autour d'eux, la mer se mit à onduler. Elle se remplissait de choses bizarres. Une nageoire battante, une queue tordue, une gueule ouverte. La flotte ennemie semblait voguer sur une mer de monstres.
Au bout d'une demi-heure, la flotte ennemie était entièrement détruite. Blub et la sirène avaient sauvé le royaume. Le roi était heureux, ou du moins presque heureux. La paix régnait sur l'île, mais l'île restait sans prince et le roi sans enfant. Si ce n'est que cela, pensa la sirène, je vais tout arranger. Baignez-vous sur la plage, dit-elle au roi, avec sa majesté la reine. Quand vous verrez un poisson d'argent qui viendra jouer autour de vous, laissez-le faire. N'ayez pas peur de lui. Et dans 8 jours, vous aurez un petit garçon. Une semaine plus tard, ils avaient un petit prince. Oui, tout cela se passait il y a bien longtemps. Aujourd'hui, le prince Blub est toujours un ondin. Ses parents, eux, sont morts, bien entendu, mais leurs petits-enfants règnent encore sur l'île heureuse, et aucune flotte ennemie n'ose venir les attaquer.